Halo guys, jumpa lagi dengan saya Bos JP Official. Apa kabar kalian semua? Mudah-mudahan baik-baik saja teman-teman. Nah, hari ini kita akan membahas 10 cara alami mengatasi batuk pada anjing peliharaan kalian. Jika anjing Anda mengalami batuk kering, seakan ada sesuatu yang mengganjali tenggorokannya, hewan kesayangan Anda mungkin membutuhkan pertolongan segera, teman-teman. Batuk pada anjing juga dikenal sebagai tracheobronchitis, adalah salah satu penyakit yang paling sering diderita oleh banyak anjing di seluruh dunia. Nah, ini dia berikut cara-caranya, cara alami untuk mengatasi batuk pada anjing peliharaan kalian, teman-teman. Ini dia cara yang pertama, kita langsung saja. Nah, untuk yang pertama, cara alami mengatasi batuk pada hewan peliharaan kalian atau anjing, ini dia teman-temannya, uap. Uap adalah yang paling mudah dan paling efektif digunakan. Kehangatan uap membantu membuka saluran bronkial dari anjing yang terinfeksi, yang pada gilirannya membantu dahak dapat dengan mudah keluar dari tenggorokan anjing. Nah, jadi jika kalian mau cara alami, kalian bisa gunakan uap di rumah teman-temannya dengan cara merebus air panas dan langsung kalian berikan pada uap-uapnya saja teman-temannya, kalian berikan pada hewan peliharaan kalian yang terinfeksi batuk. Itu dia yang pertama. Kita lanjut ke yang kedua. Nah, untuk cara alami yang kedua mengatasi batuk pada hewan peliharaan kalian adalah dengan cara yang alami, madu teman-teman ya. Perawatan lain yang efektif untuk hewan peliharaan Anda terinfeksi adalah madu. Properti antibakteri madu membantu melawan bakteri yang bertanggung jawab untuk infeksi. Madu bahkan membantu meringankan hidung tersumbat yang disertai dengan batuk. Plus, madu memiliki sifat meningkatkan kekebalan tubuh yang membantu membangun kekebalan hewan peliharaan Anda untuk melawan segala jenis infeksi dari segala jenis bakteri, teman-teman ya. Jadi jika kalian memberikan hewan peliharaan kalian makan, disertai dengan madu saja tidak masalah, teman-teman ya. Nah, untuk cara alami yang ketiga ada pada minyak kelapa, teman-teman ya. Minyak kelapa ini sangat bagus, teman-teman. Dalam beberapa tahun terakhir, minyak kelapa telah mendapatkan popularitas terbesar sebagai pengobatan batuk yang paling efektif pada anjing. Asam lemak di kelapa mampu membunuh bakteri berbahaya, virus, dan mikroba lainnya. Nah, jadi kalau kalian memberi makan pada hewan peliharaan kalian, jangan lupa kasih 1 tutup botol minyak kelapa murni, teman-teman ya. Kalian bisa membelinya di pasar atau kalian bisa bikin sendiri dengan kelapa. Caranya silakan cari tutorialnya. Oke, kita lanjut yang keempat, teman-teman. Nah, untuk cara alami yang keempat ada pada makanan yang kaya hidrogen peroksida, teman-teman. Meskipun mungkin diperlukan beberapa pencairan untuk menemukan food grade yang mengandung hidrogen peroksida, namun makanan ini sangat efektif dalam menekan batuk, teman-teman. Selanjutnya, peroksida membantu dalam membunuh agen berbahaya yang menyebabkan batuk pada hewan kalian. Nah, kalian bisa gunakan jus tomat, teman-temannya. Jus tomat dicampur dengan susu, kalian bisa memberikan pada anjing kalian. Dicampur dengan susu kental manis juga boleh, teman-temannya. Silakan dicoba di rumah, semoga bermanfaat, teman-teman. Kita lanjut ke yang 5. Nah, untuk cara alami yang kelima, kita pakai vitamin C, teman-teman. Ketika berhadapan dengan hewan peliharaan menderita batuk, Anda tidak harus melupakan pentingnya vitamin C. Vitamin C ini mempercepat atau membantu proses penyembuhan pada anjing Anda. Nah, jadi kalian bisa pakai vitamin C untuk anjing kalian. Kalian bisa belikan di apotek pet shop terdekat, teman-teman ya, untuk anjing kesayangan kalian. Semoga bermanfaat. Selamat mencoba. Kita lanjut ke cara alami yang keenam. Nah, ini dia untuk cara alami yang keenam ada pada minyak oregano, teman-teman ya. Kalian bisa membelinya di apotek terdekat atau di pasar tradisional.
Nah, kegunaannya sama dengan minyak kelapa tadi. Minyak kelapa oregano memiliki anti jamur, antibakteri, dan antivirus. Sifat yang efektif untuk mengobati pilek dan batuk pada hewan peliharaan serta manusia, teman-teman. Minyak esensial ini mengandung fenol yang kuat, seperti carvacrol dan thymol, yang memiliki kemampuan untuk membunuh bakteri berbahaya dan mikroba yang bertanggung jawab untuk penyakit menular pada anjing. Nah, kalian bisa campurkan minyak ini ke makanan kesukaan anjing kalian. Oke, kita lanjut ke yang ketujuh. Nah, ini dia teman-teman, untuk cara alami yang ketujuh. Makanan probiotik. Makanan probiotik seperti yogurt memiliki nilai gizi yang sangat besar bagi manusia serta anjing. Probiotik membantu menyingkirkan bakteri berbahaya dari sistem hewan peliharaan Anda, sehingga ia dapat mulai merasa lebih baik dan mempercepat pertumbuhannya. Probiotik juga booster kekebalan yang penting untuk melawan infeksi seperti batuk pada anjing, serta manusia juga sangat bermanfaat, teman-teman. Nah, jadi jangan lupa belikan anjing kalian yogurt, teman-teman ya, yogurt kesukaan, mungkin yang rasa susu. Nah, itu dia cara alami yang ke-7. Kita lanjut cara alami yang ke-8. Nah, ini dia untuk cara alami yang ke-8 untuk menyembuhkan batuk pada anjing. Ada pada teh herbal, teman-teman. Teh herbal seperti licorice, teh, dan teh sage dapat membantu dalam menenangkan batuk anjing kesayangan Anda. Tumbuhan ini mengandung antiinflamasi, antivirus, dan sifat antimikroba yang membantu melawan infeksi dan mengurangi peradangan pada saluran udara. Nah, jadi kalian bisa gunakan spet. Kalian bisa beli di apotek untuk memberikan teh ini pada anjing kesayangan kalian. Mungkin 1-2 kali sehari, teman-teman ya. Itu dia cara alami yang ke-8. Kita lanjut yang ke-9. Nah, untuk cara alami yang ke-9 ada pada sup ayam, teman-teman. Mungkin anjing kalian tidak akan menolak sup ini. Kalian bisa campurkan dengan dog food, dengan nasi. Obat ini mungkin terdengar aneh, tapi itu sangat efektif dan memastikan pemulihan lebih cepat. Sup ayam adalah makanan bergizi untuk hewan peliharaan Anda yang sedang sakit. Antioksidan di dalamnya membantu melawan infeksi saluran pernapasan atas dan bahkan mempercepat proses penyembuhannya. Selain itu, sup ayam meningkatkan fungsi sistem kekebalan tubuh. Nah, jadi kalian bisa campurkan sup ayam ini dengan makanan kesukaan anjing peliharaan kalian. Oke, kita lanjut ke cara alami yang ke-10. Nah, untuk yang ke-10, teman-teman ya. Jauhkan dari hujan. Hewan peliharaan Anda jangan sampai terkena hujan. Untuk penyembuhan cepat, jaga udara di rumah Anda lembab ketika anjing Anda menderita batuk. Udara lembab akan mencegah tenggorokan anjing Anda menjadi terlalu kering. Ini akan menenangkan tenggorokan anjing. Dan anjing tidak akan harus berjuang keras untuk bernafas, teman-teman. Nah, jadi jika kalian punya anjing, apalagi cuaca lagi buruk, jadi jauhkan dari hujan, teman-teman ya. Oke, sekian dulu dari pembahasan kita 10 cara alami untuk menangani batuk pada anjing. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Dukung terus channel Bos JP Official agar lebih berkembang lagi. Salam dari saya, Dog Lover. Sampai jumpa lagi. Bye.